other countries, I'm not sure. Yo, this bad. Buzzing. This buzzing. Welcome everybody, this a AC Gang. Mi name Abby, AKA Good Gal. And your boy Capo deh from Capo TV. Subscribe, like, share, join the family. 'Cause we vibes it mad and extra. Watch you! Whoa! Welcome to the Mad Crew. And this a my son Sevu. What's up, AC Gang? Unu know Good Gal Abby. And the boy Capo deh. Back with another blazing video. So people, as the camera like Today, we just fry some chicken fi unu. Yeah, guys, AKA Cooking with Abby and Capo slash AC Gang. Watch you! Yeah, guys, a while ago, you know, Good Gal have to take off her lash a while ago. Because it never did stable, you know. All along, mi do another video a while ago, you know, but the lash, one of dem look so, one of dem look so. But nevertheless, nevertheless, I took it off. But guys, today, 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 People, you know when seh once you have a meal, you need a drink, right? Yes. So today, our drink come from Red's Island Breeze. Rum punch. All right. Right, yes, so guys, dem reach out to mi on Instagram also, yeah. So we seh, all right then, all right then. 'Cause you know, Good Gal, I'm not really a drinker, you know, guys. But it's the rum punch and dem something that I'll definitely drink. Yeah. Yeah. So guys, dem send us two different flavors and actually two different size. So this a the regular bottle, right? Dem also send us the Kisco. So call it, Abby? Popsicle, you know, popsicle overseas, yeah, popsicle, Yes. Popsicle. This flavor right here is called Lava Traditional Rum Punch. I know we get dem two something here, but I'll assume this and this are the same flavor. Two something? Eh? Dem a creeper, man. No, man. No, the green one a creeper. Oh, yeah, that one. The green one a creeper. So, guys, this a the melon coconut. And you know what dem seh, it a the creeper. If unu nuh know what the creeper mean, it mean seh you might drink it like a regular juice and so. But couple minutes after, it creep up on you and knock you right out. And you Go sleep, same time. You know what? Yeah, guys. So, dem based in New York, and you have to be 21 years and older. And drink responsibly. Dem deliver worldwide. Worldwide, 'cause look here, we inna Jamaica, watch you, and dem deh a New York and send us these worldwide. So mi, dem have many, many, many different flavors to come along with this one. People just look on the screen. Over here, so. Over right there, so, over right there, so, over right there, so, come over right there, so. Look on the screen, over right there, so, yeah. And maybe I don't get so, don't get so. Yeah, man. Look on all the flavors dem. If you want to buy this product right now and sample it, the number is on the screen, as you can see. Yeah, guys. You know, so I have to test all the things dem fi unu. I keep on the creeper, 'cause I don't want to get creep on tonight. Why you get creeper? I don't want to get creeper. No, we can't drink alcohol. All right. I forgot him headlight, so guys, I'll test out the creeper. I feel like that man. Again. Tear it in the teeth, man. I don't have no teeth. All right, guys, so I'm gonna test out the creeper. Remember, you know, this is the melon. Oh, it smell nice, if what? Let me taste some. No, really, let me taste some, you know. Watch your cough now, watch your cough now. It is. But, hey, remember, you have to be 21 years and older, you know, but for Jamaica and other countries, I'm not sure. Yo, this bad. Buzzing. This buzzing. Hey. Red, oh, Red Island. No girl, no Reds, no other flavor. Unu a go good, people. People, this deh a New York, but mi a tell you, a yard, the rum strong, you know, mi a tell you. Strong, you know. Flavor nice, coconut. Unu ever talk. The one that coconut rum, you know. The one that coconut, careful this. Mi can't drink my hungry belly. Mi nah can cook after this, 'cause mi can't cook and focus. I don't know one thing. Mi like the flavor a better though. Guys, somehow mi like the creeper better. Mi don't know. It's strong too much. But the creeper better. Mi don't know. Mi like the creeper better. Mi don't know if a true mi love things so bad. You know what, but guys, creeper a for me. A the same thing this? We gotta test out this. We gotta test out this afterwards when we eat food, people. No, we test out now. No, we test out. Mi take a shot, Capo. So people, Abby, put in the freezer. Want dem tough up. Yeah, make dem tough up little bit. Yeah. So shake well. Guys, this one supposed to shake well, right? And drink with ice. You know? Shake well and drink with ice, but we nuh have no ice right now, and I taste, mi want taste this. You know? You already shake up and thing? I already shake well. And the food mi night so. The food this? Okay, pineapple, so yeah, pineapple that, man. How it is? Tell the truth, how it is? No, man, Capo. So you give me this piece, so. Hey, how Hey! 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 Mi forget seh mi video inna rated. Mi nah ever talk, people. Highly recommend, highly recommend, highly recommend. Mi nuh know, I'm a fan of rum punch, so that's why mi a gas it so. But a truth, mi haffi gas it 'cause it taste good. Give mi whole bottle. No, give mi whole bottle, Abby. Mi buy a regular rum. So guys, again, if unu waan place unu order, go to di website right deh so. Go pon dem social media right deh so and place unu order. Drink responsibly, 21 years and older. Where's the Island Breeze Rum Punch? Remember, you know, dem based in New York. So, right deh so. So guys, no further talking, we a go jump inna di cooking because after hours now, and wi nuh eat nothing yet. And wi waan finish this, so wi a go eat likkle something, put likkle something inna wi stomach. So we can mash up this rum punch, yeah. Yeah. So stay tuned. Alright guys, so Kepo deh here. A go clean up di chicken dem while mi go find something do. Maybe mi tek off di clothes here, mi nuh know, but Kepo, yeah. What part of di chicken yuh cutting up right now? My favorite part, man. What dat? Di breast. Yuh love breast? What yuh mean, man? Why yuh love breast? Every man love breast. Every man love breast? If yuh nuh love breast, I beg to differ. I beg to differ. Which man nuh love breast? Tell mi. Nuff man nuh love breast. My ex-boyfriend dem nuh love breast. Dem bwoy dem nuh ready, man. Dem bwoy dem ready all di time. That's why dem left, man. Dem nuh love di breast, man. Yeah, idiot. That's why dem left, yuh know. A wah dat mi a hear also? Alright guys, so a while ago, yuh know, mi ask Dirty Kepo where di seasoning, because wi supposed to hot up likkle white rice and so, and mek likkle gravy, but guess what? Only something mi find inna di fridge a scallion and thyme. Eh? I don't know. Maybe can use, yuh know, maybe can use and mek gravy, yuh know. So mi a go chop it up and so, and then mi a go steam likkle rice. Yeah, man. Because wi nuh waan really eat bread, yuh know. Mi nuh really feel fi bread right now. Yeah, mi nuh really feel fi bread right now. So good gyal. Yeah, yeah, right deh so, right deh so, right deh so, right deh so, yeah. Give mi mi rope, please. No, mi want dat. How about this? No, people look here. Watch Papi Show, watch Papi Show. Oh, yeah, guys, if yuh don't know, Chef Cappuccino in di kitchen right now. So when yuh a cook, yuh have on your, what yuh call it, a scarf? Di bloodclaat. What name? What name? Yeah, but that's apron. Apron, yeah. And that is for baking. That is a baking, yeah? Baking? Baking. But mi a try prevent anything splash pon mi clothes, so it makes sense, yuh mean? Okay. So guys, we actually have, we have more, Abby. We have more big apron, dem cheap, people. So cheap, yuh nuh give mi none? Plastic big apron this. Yeah, but I want my apron, please. Give me an apron. Abby, yuh don't have to be careful. Yeah. I need my apron. Yuh can't have to be clothes, my girl. Yeah, guys, so I'm gonna jump in at the apron. Right. In three, two, one. Yeah, people, so good gyal inna a good body robe. What yuh call this? What apron? Good gyal inna a good body apron. That's a right, right. So, I'm going to cut up the seasoning. Yeah, right, so, right, so, right, so, mi a cut up di seasoning right through. Hold on. Yuh know, by the time mi full, I put, mi supposed to put on di rice first, no? No. 'Cause di dirty bwoy nuh done clean di chicken yet. Alright, mi a go cut up di seasoning. Come here so, come here so. Alright, people, so yuh know, good gyal gonna cut up her seasoning, her seasoning. Yeah, di people dem man just cut up di chicken and so. Yeah, I'm just clean up di chicken, so yuh know this a my duty. People dem man, like how yuh nuh have no other, yuh nuh can set on di rice. Yeah? Set on di white rice, man. Think a bread yuh eat? I tell di rice, no, wi nah eat di bread. Weh yuh think mi a go just season? What, mi a go have season with bread? Yeah, no. Wow. Red Island Breeze, which one have mi away? You fast. People, mi tell dem seh Kepo can't drink. Kepo cannot drink. And mi a seh, look, rum punch a deal with him so, but guys, mi nah island sack. Rum punch have mi away, guys. Di rum stand up inna here, but it taste good. Taste good right through. So mek sure now, unu go and go order unu rum punch and so everything inna di description down below. Right deh so, right deh so. Right deh so she, right deh so she. Yeah, guys, so yuh know yuh haffi cut up yuh two likkle seasoning, eh? After, yuh know, at di end of di day, yuh know, we are Jamaicans and we nuh really mek none bother wi. So if we nuh have enough things, we just use what we have and try and we call it. Improvise. A so, a so, guys. Yeah. I improvise, guys. A so, after dat, mi nah cut up no more of this. This a too much. Basically, I'm done. Mi nah cut up no thyme. Right deh so she, right deh. Oh, I need pepper. People dem man, give mi one pepper, please. Yuh want big or little? I need a pepper. Yellow or green? I need a pepper. Young or old? I need a pepper. Alright, then hold one, yeah. But then I want one. It is still a pepper. I'm gonna wash it. Yeah, guys, yuh know seh yuh can't really cook without pepper because di pepper a di area fi run duppy. A fi don't mek duppy play inna yuh food. What did I say? Yeah, man. Don't mek duppy play inna yuh food. That's why yuh fi use pepper inna yuh food. I don't know how true it is, but yuh know. And garlic, and garlic too. And garlic too, raw, and garlic. Right deh so she, right deh so she. Yeah, guys. So, anything fi unu fi nuh mek duppy come near mi, mi a do it. Right deh so. Yeah. Dem always talk something about one another, someone named Frankincense and Tern. Yeah? What, what? Frankincense and Tern. Somebody come and look at this. What name so? Di something weh dem seh fi mek duppy run out a house, frankincense and Frankincense and myrrh. People, who a seh correct? Capo seh, weh yuh seh a while ago? Di frankincense and myrrh name. Frankincense and turn. Those are sorry name. And turn? What yuh talk about? And turn, and it mek sense when dem come. Di frankincense, that's how dem mek dem turn go. Wait a minute, people. Am I drunk or is Abby talking shit right now? I said People, it name frankincense and myrrh, Abby. Frankincense and turn. Frankincense. Frankincense and turn. Frankincense. When I add and talk, maybe di 10 duppy, when I seh, it a mek dem go away. Anyways, put on di rice now. Go and put on di rice for you. Yeah, guys, so, yeah. If we nuh have everything, we just use what we have because we nuh have no onion, but guess what? We got scallion. Yeah, girl, right deh so she, right deh so she. But I cut dem up, I nah really cut dem up much, 'cause just a gravy and so. Yuh know, about two peg a garlic we using. Yeah. And mi a go season chicken, yuh know, because every time di people dem man a try fry chicken, when dem nuh salt di sitten, him extra salt it. Abby, lie. Him can't pick a struggle. No, sir. Yeah, di chicken. Yeah, I'm gonna season the chicken. Because every time you fry, every time you season and fry, I can't really enjoy it. A shades mi a throw pon yuh pon live, yuh know. Shades. I know shades. Dem connect. Yeah, connect, yeah. Yeah, direct come up bad. Mi nah hide and cuss nobody. Mi a tell yuh dat to yuh face. To yuh face, mi a tell yuh. If yuh ever try come step to mi, 'cause mi a tell yuh to yuh face, I run. One thing mi a stand up and fight, yuh know, I'm going to run. When dem a run, run, run. Mi a go run right through. And if yuh run mi down and beat mi up, mi a go call police. Dat call police while yuh run. Call police one of the nasties, but yuh want beat up good girl. Ah, good girl is not a fighter. Back then I was a fighter, but now that I get big and old, and so. Back when you was a egg? What yuh mean? Back then when mi a go high school, mi was a little rebel. Yeah, mi was a little rebel. Mi never afraid of nothing. More than dog. I'm still afraid of dog up to now. A madman. A mad, mi ratty people. Afraid of mad people, yuh see, man. I swear. Afraid of mad people. Ah, mi afraid of nothing. Anyways, guys, di season done cut up, so when we have fry di chicken also, mi a go soon back, alright? Alright. People, just some good girl just find two old plantain. No, look at this one over here so. It big and black and long so. No, girl, I look on a short one so. Short. Ah, we a talk about plant. Plantain. Look on a big and black one here. I never see something big so yet. This girl don't know that. And look on that one here. Even though it's short, I still never see something so big so yet. I never see it. I never see it. So guys, what mi a go do, I fry up dem here too. 'Cause we can't just have dem in our fridge. So watch ya. The way it big and so it all a bend, it can't stand up. It can't stand up. I'm talking about plantain, the way I think. Why plantain stand up, Abby? Eh? Because yuh supposed to stand up, watch ya, bend, watch ya. Yuh not supposed to flick so. Yo, cut out the part. Yuh not supposed to flick. I'm telling you, the channel, man. Yeah, guys. But claim to say my somebody, watch him, I go kill the rice with salt. Right now, sleep, you sleep. Weh yuh seh, Alan? Alan, when Alan go punch it out. Alan breathe at me away. Oh God. Yeah, man. I said go still. Capo is not really a drinker, you know. I'm not really a drinker, but I can manage. You see this man from face, guys, we can't wipe it off, you know, 'cause it just stuck. Yeah, man, so I cut up dem, yeah, and then when time frying up and so start, we get back to now, alright? Alright. People, look on good guy. I tell you, I'm trying to go to sleep. Me, I wonder if I forgot live tonight. Because last time we not go live, you know. We don't have to interact with you, but you know, if I do it, I do it. If I go live, that would be good. But if I not go live, well, you know, say I do it. So, Adi, what you doing now? What you doing now, now? Guys, I forgot, you know, I forgot to show you guys, but mi just season the chicken also. Yes, watch ya. Chicken season also, you know. I put these on it because these are all the season we have right now. Yeah, the all-purpose. You know, the chicken season and black pepper, right so, right so. So I put it both on the chicken and in the flour mix. Yeah. And I have right now, so I have to use up what I have done. Yeah. Quite so. Right so, right so, she. Meanwhile, the rice a go and do it thing and our gravy. The gravy pot there. It never for the rice. Oh. Dirty Capo. People don't want to hear Capo while I come, but dirty boy Capo, you cannot trick me. You can't trick me. Right so, right so, right so. Come through. Boy, you want to try trick good girl, sir. Yeah, guys, so right so. You know, I don't really like. Bumboclaat. Please, bomb up. Let me go turn this down a little bit. Yeah, guys, I don't really like to talk over food, you know, but Cause yuh mouth just a spit saliva so. No, mi want a really spit saliva. Could it? A just di principle, man. A just di principle. Oh, mi see shirt back again. Eh? Shirt back? Okay. Right, take it out. Yeah, guys, right deh so. Weh yuh a do now? Yeah, guys, so right about now, mi just flour up down some a dem. Yuh know, some people use egg and so, but mi nuh really use egg. Mi nuh like too much batty food. Whoa. Yuh know, this morning, hey, people come at mi so. This morning, people go egg and go so, huh? Mi seh, no, weh yuh just eat bottom? A be lie. A be don't do mi lap on camera. Egg stink fi real still, but yeah. Mi never go near Abby's man and mi egg. Oh, I never tell yuh, but a di one next day. Must another day. Yeah, but yuh remember di day though, when dem open yuh No, I know that, I know that, I know that. No? Ah, if yuh know, I tell mi belt and yuh walk on belt. Bo! I'm asking for the fart. People, di belt stink like shit. That's some stop it egg, yuh know. Imagine that in a, Today mi last day. Imagine, get up about somebody and a chat to dem with a batty breath. Yeah, why get an egg too? No, but Capo, why yuh never, a first mi ever smell a egg actually stink so like, Cause boil, mi boil, no, boil egg, yuh know, mi boil, yuh know. I always boil egg. Capo egg, Capo, what best? Alright, enough of that, enough, enough, enough. Backside there, man. Alright, guys, so mi a flour di chicken, so flour it up, flour it up. Yeah, right, let's see. So when time done, mi a go show unu. And then mi a go show unu when to fry di pot and so on, you know. Yes, I'm fat. Yes, I'm fat. But I try exercise, but each time I exercise, watch how foolishness mi a eat. No wonder di weight not coming off. No, girl. Dog over there, so people, watch it. Kuya, Kuya. Down. Kuya, him a kiss her now, Kuya. Oh, mi ear, mi ear now, man, mi ear now. And guys, di oil have a likkle look right now because she mix coconut oil with regular oil, so it give di fire. But yuh can't chat, so yuh a chat about? Eh, yuh a chat about? It's no secret, girl. It's no secret. But yuh know, whoa! But look over here, so see dem deh? Dem a gwaan good, people. Almost finish. Yeah, man. So people, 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 di final product, yuh know, di end result. And so, unu a see it, unu a see it, unu a see it. Mi go video this good. Because unu nah really see di end product and so, yuh know. See di end product here, guys. Yeah, right deh so, right deh so, right deh so. So deh so, watch mi. But him nah get none here, guys. So, yuh know. Alright, guys, so dem seh when time we a drink di rum punch, we supposed to shake well. Shake well. And drink with ice. So dat we a go do. So di ice some here, right deh so, right deh so, right deh so. But yuh know, at di end of di day, Capo a go drink water because I know him cannot really manage. No, man, yuh can't drink no rum, man. Right deh so, look at yuh. Right deh so, look at yuh. Right deh so. Trouble now. Guys, we nuh sure if dem yah a di rightful cup fi use, yuh know, but, yuh know. Mi a go bounce dem right now. We a go bounce it too. And, yuh know, unu realize a good girl change because we can't bother with it. We can't take it. Yeah, no. So, guys, I eat one, so I think this is the end of the video. Turn the cup. Turn mi cup. A brunch deh pon brunch. So guys, I think this is the end of the video. So as mi seh, if unu want order unu rum punch, remember, yuh know, yuh have many different flavors of rum punch. Everything, all a dem social media deh over here, so. Yeah. And gwaan to dem website if unu want place unu order. Man, I don't talk. Mi highly recommend. Red's Island Breeze Rum Punch. Check dem out. Yuh understand? Highly recommended by who? Abby and Capo. Follow dem pon Instagram. Right deh so. And mi a tell yuh a secret, guys. Di owner is a AC Gang member as well. Right, yuh big up yuhself, good. Yeah, big up yuhself. So people, check dem out right now. Tell dem seh Abby and Capo. Seh no, no. Yeah, so gwaan go get unu rum punch. Many different flavors. But not disappointed. Not go disappointed. Hold on, did it right? Rum punch and food same time? Yeah, man. Don't want to take a party and so yuh eat and then yuh drink rum too. I mean, talk. I mean, talk, yeah. So guys, I eat this. Until then. AC Gang is. Out.